The Hmong are an ethnic group of people that have always highly valued peace and independence. The Secret War in Laos took place from 1961 to 1975 and impacted every Hmong family. This collection highlights the stories of nine Hmong individuals whose lives were forever changed by the Secret War. This compilation was created to supplement the Hmong curriculum that was developed as a part of the Assembly Bill 78, which is Assembly Bill legislation. Assembly Bill 78 is legislation encouraging educators to study in the contents of the Vietnam War, the contributions of Southeast Asians during the Secret War in Laos. Educators are urged to use this compilation in conjunction with the Hmong curriculum in order to have a better understanding of the Secret War. To obtain a copy of the curriculum, please contact Fresno Unified School District, Office of State and Federal Program, Title III, 2348 Mariposa Street, Fresno, California, 93721. Every Hmong family has been impacted by the Secret War, and every family has a story to tell. These nine stories reveal only a small fraction of the Hmong War experience. It is our hope that classroom teachers will use these stories as examples and encourage students to collect more oral histories and produce more video projects. If you are interested in recording the historical legacy of your community through intergenerational digital storytelling, please contact the Center for Multicultural Cooperation at 559-445-0015 or email bwufw@hotmail.com. Xyoo 3000 BC, Hmoob tau nyob rau ntawm qaum dej dag thiab khoo tag nrho sab Suav qaum teb hnub tuaj. Xyoo 2700 BC, Hmoob tau tsiv los nyob rau nram tus dej dag tom qab swb tsov rog rau Suav lawm. Suav muab lawv tis npe hu ua Miaus, txhais tau tias neeg qus, tiam sis lawv hu lawv tus kheej ua Hmoob, txhais tau tias cov neeg nyiam kev ywj pheej, kev ncaj ncees thiab sib hwm. AD 500, tsoom neeg tag kav teb chaws, cov tub rog yuam Hmoob mus ua qhev thiab tua Hmoob tus huab tais. 1727, 30,000 leej Hmoob tau tuag rau kev sib ntaus sib tua thiab raug tsoom neeg tsheej cov tub rog tua pov tseg. 1740, yog thawj zaug Hmoob tsiv mus nyob rau hauv Indochina cov hauv roob. 1820, Hmoob pib tsiv los nyob rau cov toj roob hauv pes hauv Nplog teb sab hnub tuaj. 1893, teb chaws Los Tsuas raug Fab Kis khoo, Hmoob raug yuam kom them se, tab sis Hmoob tsis muaj ib tug los sawv kev nyob rau hauv tsoom fwv Los Tsuas li. 1919 mus rau 21, Paj Cai Vwj yog ib tug me nyuam ntsuag, nws tau sawv ua rog hu ua rog phim npab. Pluas rog no yog los mus tiv thaiv Fab Kis thiab Nplog kev sau se, Fab Kis thiaj tau txhawb Hmoob kev ua nom ua tswv. 1940, Yij Peej tuaj txeeb teb chaws Nplog ua rau Fab Kis cov tub rog thiaj li tau mus nkaum rau Hmoob tej zej zog. 1945, tom qab Hiroshima raug foob pob tua puas ntsoog tas lawm, Yiv Pooj cov tub rog thiaj li thim tawm hauv Indochina mus. Tom qab kev ua tsov rog zaum ob, Ho Chi Minh sawv los coj cov koom tsham tawm tsam nyob rau teb chaws Nyab Laj. 1946 rau 49, tom qab Yij Pooj swb rog, Hmoob pab Fab Kis cov tub rog tua Nyab Laj, tiam sis muaj ib co Hmoob pab Nyab Laj thiab ua rau Fab Kis swb rog thiab khiav tawm hauv Indochina mus. Lub 7 hli xyoo 1954, tom qab kev ua tsov ua rog tau 10 xyoo, teb chaws Amelikas, Soviet, Fab Kis, Khab Mian, Los Tsuas thiab Nyab Laj thiaj muaj lub rooj sib tham nyob rau Geneva los mus txiav txim muab teb chaws Nyab Laj faib ua Communist rau qaum teb thiab Democratic rau yav qab teb. Fab Kis khiav tawm hauv Indochina lawm, ces teb chaws Amelikas ntshai thiab poob siab tias tsam koom tsham yuav luam thoob plaws Southeast Asia. 1956, Nyab Laj npaj los sib sau tiam sis tsis tau vim Nyab Laj qab teb tus thawj coj Ngo Dwv Yiav tsis kam los ua kev xaiv tsa. 1960, President Eisenhower xa li 675 tus cov tuav xam kev ua rog mus pab Nyab Laj qab teb ua rog rau Nyab Laj qaum teb. 1961, President Kennedy xa coob tshaj li 16,000 tus tub rog mus pab Nyab Laj qab teb, qhov ntawd thiaj ua rau teb chaws Amelikas mus txuam tes rog. 1964, President Johnson tshaj tawm tias Nyab Laj qaum teb cov nkoj tau tua Amelikas cov nkoj nyob rau hauv hiav txwv Gulf of Tonkin. Yog li ntawd, tsoom fwv Amelikas thiaj li tau pom zoo sau daim ntawv Gulf of Tonkin Resolution uas tso cai rau President Johnson kom siv tag nrho nws lub peev xwm los mus nres kom tau Nyab Laj qaum teb. 1965, cov Viet Cong tau txav zuj zus rau yav qab teb. Nyab Laj qaum teb cov tub rog thiab cov khoom ua rog tau nchuav mus rau yav qab teb raws txoj kev Ho Chi Minh nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Cov CIA thiaj li tau tuaj muab Hmoob ua tub rog los nres Nyab Laj kev thuav tuaj rau teb chaws Los Tsuas thiab txiav Viet Cong kev xa khoom. Hmoob cov tub rog pab teb chaws Amelikas cov tub rog tua Nyab Laj qaum teb txoj kev xa khoom nyob Los Tsuas. Hmoob cov tub rog tseem tau muab lawv txoj sia los cawm Amelikas cov neeg tsav dav hlau uas raug tua poob rau tom Nyab Laj av los cawm tau coob leej Amelikas. Hmoob cov tub rog muaj peev xwm ua rau Nyab Laj thim nws cov tub rog coob tug los mus rau sab Nplog teb, ua rau Amelikas cov tub rog nyob Nyab Laj qab teb dim txoj kev tuag coob leej. Txog rau tam sim no, kev ua rog teb chaws Los Tsuas tsuas paub me ntsis xwb. Cov no yog ib co dab neeg tseeb hais txog Hmoob cov tub rog thiab neeg zej zog.